Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Aijja onorálla areggwá video loiyóre aigígoi Rohingya Reality page or torfóttun basic to advanced English grammar class day 3 loiyóre. Tóile aijja dahín onoráre basic part. Tóile zará niki basic no foró tarálla bóli beca beci zoruri óibo. Étalla onorár hañsé zodi ki video foóñse zodi ki onorá video beca beci share gorí diban, fottí uggwá báinne zani faribálla bóliyóre. Tóile añára hotá no barai añára video cúru gorí. So let's begin. Tóile añára foila cúru part ot sailam de, foila ei letter foijjí, yárfor alphabet hoóde ki foijjí. Tóile ehón añára saiyum de word hoóde ki. What is word? Hone ki zodi ki word hoóde ki fusár loile hone ki hoiba? A meaningful group of letters is called word. A meaningful group of letters, uggwá maáni wala letter or group ore, is called, íbare hoóde ki word bóliyóre hoó. Tóile hone ki fusár lode dekíle one ebáfe goríyóre hoi faribá. Uggwá maáni wala letter or group ore hoóde ki word. Tóile example sai añára. Come. Come hoóde eçé hoó, C uggwá letter, O uggwá letter, M uggwá letter, E uggwá letter. Tóile sarigwá letter loiyóre uggwá ki boinné, group boinné, íbare hoóde ki word. Tóile ela come mani óilde aiyón. Argue. Argue mani óilde fozzat bazon. Tóile eçé yó A uggwá letter, R uggwá letter, G uggwá letter, U uggwá letter, E uggwá letter. Tóile ódode fañs só letter miliyóre uggwá group boinné, íbare hoóde word. Tóile endilla ignore. Ignore mani óilde ekzonore ekzonore ignore gorí duwa, giya gorí dibar hoóde ignore. Tóile íbar modde ódode hoó, I uggwá letter, G uggwá letter, N uggwá letter, O, R uggwá letter, E uggwá letter. Tóile sówa letter miliyóre uggwá group boinné, íbare hoóde ki word. Tóile recruit. Recruit mani honekkán hamot tamot lon, job ot lon, íbare hoóde riya. Tóile honekke word or mani fusár loile onorá definition yián hoit faribá. Tóile yárfor añára word hoóde íba foijjí ela sentence hoóde ki? What is sentence? Sentence hoóde ki? A meaningful group of words. Uggwá maáni wala word or group ore is called, íbare hoóde ki sentence. Hone ki fusár loile onorá definition yián hoit faribá. Tóile añára example sai hokkán. Number 1 mane hoóde, he will recruit you for this job. He hoóde íba uggwá word, will hoóde íba uggwá word, recruit hoóde íba uggwá word, you hoóde íba uggwá word, for hoóde íba uggwá word, this hoóde íba uggwá word, tóile job hoóde íba uggwá word. Tóile hoggwá word miliyóre uggwá maáni wala group boinné de íbare hoóde ki sentence. Tóile añára sai, he will recruit you. Recruit mani óilde lon. He will recruit you. Híte tuáñre loibo for this job, e job yiánolla. Tóile hoggwá word miliyóre ki boinné, ekkán sentence boinné. Tóile añára number 2 mane sai, I don't want to disregard you. I don't want, añáttu mone no hoór, to disregard you, tuáñre ki goríbolla, ignore goríbolla, tuáñre bad dibolla añáttu mone no hoór. Disregard, íba mani óilde bad don. Tóile number 3 mane sai. Tóile number 2 mazé yó hoggwá word miliyóre ki boinné, uggwá sentence boinné. Tóile number 3 mane sai, I disburse them four books. Tóile añí ítarare di sarigwá book. Tóile eçé yó I hoóde íba uggwá word, disburse hoóde íba uggwá word, them hoóde íba uggwá word, four hoóde íba uggwá word, books hoóde íba uggwá word. Tóile hoggwá word miliyóre ekkán sentence boinné. Tóile number 4 mane sai, I did not argue him for his recent mistake. Añí ítar lói hoijja no bazai, hítar, for his recent mistake. Hítar mani deri no óite ekkán mamala óiye de yián lói añí ítar lói ki no bazai, hoijja no bazai hoódde. Tóile ibá yó hokkán word miliyóre ki boinné, ekkán sentence boinné. Tóile number 5 mane sai, don't try to meddle him. Ítar lói hoijja bazaibálla kucíc no goris. Just for three pens. Kiyólla, tinnó holomolla bóliyóre ítar lói hoijja bazaibálla kucíc no goris. Tóile meddle mani yáttu hoijja bazon, try mani yáttu kucíc goron. Tóile yáttu yó hoggwá word miliyóre ki boinné, óde ekkán sentence boinné. Tóile endilla hone ki zodi ki sentence or definition hotá hoódde tákile, sentence mani ki fusár lodde tákile, onorá definition yián hoit faribá. Acá gorí buzít faijjó bóliyóre. Hás gorí eçé zin zin zoruriya word asé, ín onorá lekí loiba. Aijjar video óilde eddúr, onorá video cúruttu lóti ahir foijjonto sai diyan bóli onorá beci